Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale ndi alongo okondeka konse kumene tili takumananso pa programu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye lero pa Monday lolemba pa 6 January 2025. Mawu oyamba akuchokera m'buku la 1 Yohane 3 ndime ya 22. Tiwerenganso mutu 4 ndime 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Faith Laws Mawaya kuchokera ku Msanje Parish mu Diocese ya Chikwawa. Uthenga wabwino Mateyo 4 ndime ya 12 kulekeza 17 kupitiliza ndime ya 23 mpaka 25. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish Lumbadzi mu Archdiocese ya Lilongwe. Musamakhulupirira maganizo aliwonse, koma muziwayesa maganizowo kuti muone ngati ndi ochokeradi kwa Mulungu. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane. Okondedwa, chilichonse chimene tipempha Mulungu amatipatsa, chifukwa timatsata malamulo ake, ndipo timachita zomukondweretsa. Chimene Mulungu amalamula nchakuti tizikhulupirira mwana wake Yesu Khristu, ndipo kuti tizikondana monga iye adatilamulira. Munthu wotsata malamulo a Mulungu amakhala mwa Mulungu, ndipo Mulungu amakhala mwa iye. Chifukwa cha Mzimu Woyera amene adatipatsa, timadziwa kuti Mulungu amakhaladi mwa ife. Inu okondedwa, musamakhulupirira maganizo aliwonse, koma muziwayesa maganizowo kuti muone ngati ndi ochokeradi kwa Mulungu. Paja aneneri ambiri onyenga awanda ponseponse. Mungathe kuzindikira Mzimu wa Mulungu motere: aliyense ovomereza kuti Yesu Khristu adazakhaladi munthu, ameneyo ndi ochokera kwa Mulungu. Koma aliyense osavomereza Yesu, ameneyo ndi osachokera kwa Mulungu. Maganizo akewo ndi ochokera kwa wukira Khristu, yemwe uja mudamva kuti akubwerayo, ndipotu wafika kale m'dziko lapansi. Koma inu, ana anga, ndinu ake a Mulungu, ndipo mwawapambana aneneri onyengawo. Pakuti iye amene ali mwa inu ndi wopambana iye uja amene ali mwa anthu odalira zapansi pano. Aneneri onyengawo ndi apansi pano, n'chifukwa chake zimene amalankhula nzapansi pano, ndipo anthu odalira zapansi pano amawamvera. Koma ife ndife ake a Mulungu. Munthu wodziwa Mulungu amatimvera, koma iye amene sali wake wa Mulungu satimvera. Umu ndi mmene timasiyanisira pakati pa maganizo owona ndi maganizo onama. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu atamva kuti Yohane adamponya ndende, adabwerera ku Galileya. Anachokako ku Nazareti nakakhala ku Kaperenawo, mzinda wina wa m'mbali mwa nyanja, ku dera la Zebuloni ndi Nafutali. Zidatero kuti zipherezere zimene mneneri Yesaya adanena kuti, iwe dziko la Zebuloni ndi iwe dziko la Nafutali, ku njira ya ku nyanja patsidya pa Yorodani, iwe Galileya dziko la anthu akunja. Anthu okhala mu mdima ona kuwala kwakukulu, anthu okhala m'dziko la mdima wabii wa imfa
kuwala kwawaonekera. Kuyambira nthawi imeneyo Yesu adayamba kulalika kuti tembenukani mtima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Yesu adayendera dziko lonse la Galileya akuphunzitsa nyumba za mapemphero ndi kulalika uthenga wabwino wonena za ufumu wakumwamba. Ankachiritsanso nthenda zonse za anthu ndi zofoka zawo za mthupi. Mbiri yake idabuka dziko lonse la Siriya, kotero kuti anthu ankabwera kwa iye ndi odwala onse ovutika ndi nthenda ndi zowawa zosiyanasiyana, ogwidwa ndi mizimu yoyipa, akhunyu ndi opunduka, iye nkumawachiritsa. Anthu ambirimbiri ankamutsata kuchokera ku Galileya, ku dera lotchedwa Mizinda 10, ku Yerusalemu, ku Yudeya ndi kutsidya kwa mtsinje wa Yorodani. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tembenukani mtima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Abale ndi alongo okondeka, Ambuye athu Yesu Khristu pamene tinakali mu nyengo ya Christmas kukondwerera kubadwa kwake, pamenenso tili mu nyengo imeneyi ya chaka cha jubileo, tikumva kuyitanidwa kwa padera kuti titembenuze mitima yathu. Mongokumbutsana, mkatikati mwa jubili mmakhala nsanamira zosiyanasiyana, ndipo imodzi mwa iyo yofunika kwambiri ndi nkhani ya reconciliation, kutembenuka mtima, kutembenuza mitima yathu kukonda kulandira sakramenti la kulapa munyengo imeneyi. Ife ndi Mulungu wathu. Komanso pa reconciliation pomwepo kukumbukira kuti monga anthu sipalephera, kodi ndi angati amene tikuwasungira kapena tikusungira nabe maudani osiyanasiyana m'mitima mwathu. Tembenukani mtima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Zaka zosiyanasiyana zimabwera mu mpingo mwathu, mayi wathu Eklezia Katolika, ndipo zimakhala zophweka kuzisangalalira. Christmas yomweyi, jubili yomweyi tikunenayi, mmene timapanga miyambo yonse kuyambira ku cathedral, kuyambira komwe ku Vatican kwa papa, dzulo maparish mwathu pa 5 molumizana ndi chaka cha Epifania. Zimakhala zophweka ndithu kwa yayimba nyimbo zosiyanasiyana, jubileo zabwino ndithu, kuyesetsa kuti nsalu yake kugula, kuyesetsa kuti zofunikira izi ndi izi, maulendo, matripi, mapilgrimage ankhani. Koma timakhala pansi ndi kudzifunsa kuti kodi ulendo onse uja, wina even overseas, abroad, kodi ulendo umene uja, kuimba konseko, zonse ndikupangazi, zapindula chani maka pa nkhani ya kutembenuka mtima, maka pa nkhani ya kukhululuka, kuyanjananso ndi my neighbor, ndi anzanga, abale anga. Tiye tipemphererane. Christmas ndi imeneyi, komanso mwapadera Jubilee 2025 ndi imeneyi. Tiyeni tiyendemo ngati di apa ulendo wa chiyembekezo. Chiyembekezo chimene chikutituma tonsefe kuti tikhale nacho, titembenuze mitima yathu, tiyanjanenso ndi Mulungu, komanso tiyanjane ndi anthu anzathu. Tembenukani mtima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Amen.